Ding. Stvar, predmet, pojava, situacija. Njemačku range Ding koristimo kada želimo da odredimo neki objekat ili predmet. Kada želimo da označimo nešto neodređeno ili apstraktno. Predlozi koji idu sa Dingt. An. Das ist das Wichtigste an diesem Ding. To je najvažnije kod te stvari. Für. Das ist ein Ding für den Alltag. To je stvar za svakodnevnu upotrebu. Mit. Was soll ich mit diesem Ding machen? Šta da radim sa ovom stvari? Uber. Wir haben über dieses Ding gesprochen. Pričali smo o toj stvari. Phone. Das ist das Ding von meinem Bruder. To je stvar mog brata. Zu. Dieses Ding dient zu nicht. Ova stvar ne služi ničemu. In. Das Ding ist in der Schublade. Stvar je u fioci. Aus. Das Ding ist aus Holz gemacht. Ta stvar je napravljena od drveta. Ding je imenica u njemačkom jeziku. Das Ding ist interessant. Ta stvar je zanimljiva. Das Ding ist kaputt. Ta stvar je pokvarena. Das Ding hat viele Funktionen. Ta stvar ima mnogo funkcija. Das ist das Buch des Dings. To je knjiga te stvari. Die Farbe des Dings ist blau. Boja te stvari je plava. Der Wert des Dings ist hoch. Vrednost te stvari je visoka. Ich gebe dem Ding einen Namen. Dajem toj stvari ime. Zeigt dem Ding seine Funktionen. On pokazuje toj stvari svoje funkcije. Ich helfe dem Ding, wo ich kann. Pomažem toj stvari gde mogu.
Ich sehe das Ding auf dem Tisch. Vidim tu stvar na stolu. Hat das Ding verloren. Izgubio je tu stvar. Kannst du das Ding bitte bringen? Možeš li donijeti tu stvar, molim te? Das Ding ist kaputt. Ta stvar je pokvarena. Kannst du mir das Ding geben? Možeš li mi dati tu stvar? Ich habe ein seltsames Ding gefunden. Našao sam čudnu stvar. Was ist das für ein Ding? Šta je to za stvar? Das Ding sieht interessant aus. Ta stvar izgleda zanimljivo. Ich brauche ein Ding, das Problem zu lösen. Treba mi nešto da rešim problem. Das Ding hat einen hohen Wert. Ta stvar ima veliku vrednost. Hast du das Ding schon repariert? Da li si tu stvar već popravio? Ich kann mich nicht an den Namen des Ding erinnern. Ne mogu da se sjetim imena te stvari. Das Ding ist schwer zu benutzen. Ta stvar je teška za korišćenje.